thuhilhna cih thulu nuai-ah khangno le social media ci-in a theihhuai thu pawlkhat kikum dih ni. A masa in khangno i cih in kuate hi a, media i cih in bang hiam cih kikum ni. Khangno i cih ciangin a thahat, lawpna a nei, lungsim le gamtat luhekte zong a kimanlang zaw deuh hun sung kum 20 gual pawl pen khangno in kiciamteh hi. Hih bang hun sungin mailam nuntak zia ding pen a sia le a pha ding zong hong kikhel khin thei hi. Social media i cih ciangin tangzai mahmah in gen ding tam mahmah a, a tomin gen leng tangpi kizopna ahi hi. Tangpi kizopna i cih ciangin mi tampi in a zat uh thu le la kizaksakna, lim le mel kilahna ci leng kikhial lo ding hi. A diakdiakin gen leng internet ahi huih laka leng kizopna, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube cihte ahi hi. I gensa mah bangin khangno i cihte in thu le la a theihnop laitak uh mi hih bang ahi sawm lungsim le thatang hat uh a, lau nei lo se uh hi. Hih bang hun sungin social media pan thu le la, lim le mel, a sia le a pha tampi a om pen en in a muh uh ciangin khenkhat paikhelh lawh uh hi. A hoih lamin a zang pawlkhatte'n thu le la tampi thei-in pilna ngahin hamphat lawh uh hi. I zatzat social media ahi Facebook le Messenger, Twitter, Instagram, YouTube cihte ah thusim cih om lo hi. Tuhun mi tampi takin social media ah khatvei a kikhah khin pen i phiat kik pah phial zongin na en kik thei uh hi. Video ahi a, lim le lai ahi zongin na etsa view khat pen social media ah nangma min account tawh ki-en ci-in a kiciamteh khin ahi hi. Video khenkhatte bang nangma min tawh na et pen na password hong gen kik ding a, tua na gelh khit a kipan na omna mun nangawn tawh hong ciamteh ahi uh hi. Mi pawlkhatte'n social media tungtawnin a nuamna, a dahna le a hehna, a thangpaihna khempeuh gelhin lim le mel post pahpah uh hi. Khenkhat in social media pen thukhen zum bangin a ngaihsun tawh kibang hi. Hehna le thangpaihnate pen mi tampi in a muh uh ciangin a lung uh a kim ding a sa tawh kibang hi. Thugen siamte'n mi khat i mekawk tawh hehin mawhsakna tawh i kawk leh i khutpi in vantung kawk a, tua in Pasian mawhsakin khutme thum tengin eimah hong kawk kik ahih manin eimau mah a khial le a mawhzaw hi na ci uh hi. Tua bangmahin hehna le thangpaihnate pen i pulak le eimau mah a khialzaw i hi kha thei ding hi. I khut sunga i tawi phone neu khat tawh mun tuamtuam a thupiang a hoih le a hoih lo tampi kimu thei a, khangno pawlkhatte'n tuate enin nasep ding zong don lo uh hi. Innkuan sungah zong hamsatna tampi a pianlawh pawlkhat om hi. Pawlkhatte'n a hoih lamin zangin nuntak nadingin phattuamna le pilna ngahna in nei uh hi. Tua ahih manin mimal a kuamah peuh in a hoih a zat ding le a sia a zat ding i teelsiam a kul ahi hi. Topa'n mimal kim adingin a hoih a a zangsiam le nuntak nuam thuhoih lahoih kikupkhopna social media ahi dingin thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam.